bahwa bak saboh saat teungoh geutanyoe akan hisab lé Allah Taala. Sehingga ureuëng kaya nyang tamong syurga, tabandeng ngon ureuëng gasien nyang tamong syurga, nyan lambat ureuëng kaya 500 thon. Lambat ureuëng kaya 500 thon tamong syurga ngon ureuëng gasien. Nah, Abdurrahman bin Auf termasuk dalam salah sidroe sahabat nyang tamong syurga, nyang dijamin tamong syurga. Ya, mana salah tu. Tapi teulat Abdurrahman bin Auf tamong syurga 500 thon. Karena pakon? Karena harta. Nyan harta Abdurrahman dipastikan haleue mandum. Hana nyang hareuem. Hana syubhat. Haleue mandum. Óh lheueh nyan geuinfak harta geuh, hana neutamon-tamon. Ya, neuinfak keu fakir miskin, neuinfak untuk kemaslahatan umat, neuinfak untuk jak muprang. Tapi teulat tamong syurga 500 thon. Ya. Nyan Abdurrahman bin Auf. Harta geuh meunyoe takira ureuëng leubeh kureueng sekitar 12 triliun leubeh bacut lah. Ya. 12 triliun leubeh bacut. Sabab, peue kheun sidroe ureuëng inong nyang peuet, sidroe ureuëng inong pusaka 100.000 dinar. Peurumoh peuet. Ya, sama dengan peuet droe peurumoh, 400.000 dinar. 1 dinar 1,4, peue kheun? 4,8 gram. Ya, 1 dinar 4,8 gram. Kan timang teungoh leubeh bacut. 400.000 kali, ya, timang teungoh ngat geunap ju. Ya, kan? Ya. Sama dengan enam, padub? 600. 600.000 manyam méuh. Ya, 600.000 manyam méuh, takali méuh jeunieb 2.550.000. Ya. Nyan 600.000 manyam méuh, seuperdelapan harta Saidina Abdurrahman bin Auf. Seuperdelapan nyan hak peurumoh. Ya, sabab peurumoh nyang teumeuninggai lakoe meunyoe na aneuk, meurumpok harta seuperdelapan. Nyan sidroe ka paih that nyang ban seuperdelapan ju sidroe geuh. Ya, meunyoe na peuet geuh seuperdelapan nyan, weuek peuet geuh. Ya. Jadi seuperdelapan 600.000 manyam. 600.000 kali lapan. Kali 2.550.000. Nyang keu 12 triliun leubeh bacut teubiet. Nyan lheueh kaya tiga, neubeurangkat neujak hijrah, diyue tinggalkan ubena harta di Madinah, neutinggalkan mandum. Jak ngon pakaian keudéh Madinah. Ubena harta keubah mandum Mekah, hanjeuet ba iba. Trok keudéh Mekah nyan neumulai lom. Nyan, sampai dudoe, nyan, na harta dub nan. Nyan nyang tinggai. Hana sie nyang neuinfak untuk kemaslahatan fakir miskin. Nyan infak lam prang atau keu pribadi-pribadi fakir miskin ureuëng butuh. Nyan dub Saidina Abdurrahman teulat tamong 500 thon, tabandeng deungon, ya, ureuëng-ureuëng gasien laén. Nyoe bandeng ureuëng gasien tamong syeuruga ngon ureuëng kaya tamong syeuruga. Ya? Ya. Ureuëng gasien tamong syeuruga, ureuëng kaya tamong syeuruga. Nyan soe teulat? Teulat ureuëng kaya 500 thon. Bandua geutamong syeuruga. Ya. Meunyo hana tamong bandua atau salah sidroe, nanti ka hana bandeng kan? Ya. Hai teuntée pu, ureuëng kaya taat, ureuëng kaya murah. Duek Abdurrahman bunoe. Taat, murah até. Harta halal. Ya. Ureuëng gasien, taat, sabar. Mang putra peuriksa bak ureuëng gasien, ka umu sagai. Bak ureuëng gasien, ka umu sagai peuriksa. Ya, ho taba umu, ho tapeubrok badan. Laén peue na, hana sapeue na lé. Gét geutanyoe jak lam sweeping di ateueh darurat. Meunyo tajak droe mantong, kon KTP sagai peuriksa. Ma meunyo na tamé tah meutujoh boh. Ya, kon kaseb ngon nyan duek-duek jantong teuh. Nyoe gaya nyan dit. Meunyoe ureuëng kaya, meunyoe ureuëng na harta, geutanyong lé pat tacok harta nyan. Kiban tacok. Ya. Ngon lé nyan ho tapakai. Jadi treb nyan. Ya. Pulom keu inan istilah jih munakasyah. Munakasyah nyan meuhabéh-habéh bak peuriksa. Meuhalo-halo. Meunyoe basa geutanyoe ureuëng Aceh pu meunyak ni bak peuriksa. Nyan munakasyah. Ya. Hana alah-alah ka jeuet nyan hana. Ya, kan? Ya, nyan pu na kantong nyan pat. Alah, hana di putra malah kantong. Hana puki jak kantong nyan. Ya, hana teupeu na bak sagoe sang na goi pat. Culik, ya, nyan munakasyah keu. Ya, hana nyang tinggai, hana nyang luput. Ya, harta geutanyoe hana nyang luput daripada pemeriksaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, maka jih teulat. Nyan dubnan teulat nyan han hawa teulom keu gasien. Ya, kan? Nyang geutanyoe nyang duek nyan teudeungoe meunan nyang ureuëng gasien teulat, ureuëng kaya meureutoh thon teulat masuk syeuruga. Treb that bak peuriksa. Nyang teungoh teuduek nyoe mantong hawa keu kaya. Hai keu lé até teungoh teudeungoe surang. Nyang meunan paih gasien. Ya, nyang keuban geutanyoe. Peureutôh thon akhirat. 500 thon, eh? Ya. Siuroe akhirat bandeng sithon tanyoe. Siuroe akhirat bandeng sithon, sithon donya. 360 kali 24 jam, ya. 1 kali 24 jam di akhirat. Ya, 360 kali 24 jam. Nyang keudub nan siuroe deh.